Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli ağalarım, musulmanlar. Artıq Ramazan ayınıñ on ekinci künü endi bugün. Ramazan ayınıñ yarısına doğru kelemiz, inşallah. 18 künden soñra endi, daa doğrusı bu künni endi saymasaq, 17 kün, 18 kün ne de olsa, Oraza bayramı olacaq, o da aprelniñ onunda, inşallah, bayram namazı olacaq, 6:45-te. Ramazan ayında içinde olğanımız sebebinen kündüzleri orazalı, aqşamlarını teravih namazlarını qılıp keçiremiz. Quran-ı Kerimni çoqça oqumaq kerekmiz, muqabeleler, künde birer cüz oqup, Ayın soñuna bir hatim endirmek mümkün, dua etmek mümkün. Ramazan ayı öyle mubarek bir vaqıt ki, ne qadar ziyade eyilikler yapsaq, o qadar ziyade bizge, inşallah, savabı qat-qat ziyadece kelecek. Ona köre de bu ayda em zekâtlar berile, em de bu ayda fıtır sadaqalarını bermek kerek. Hatırlatam ki, Ramazan ayı içinde berile fıtır sadaqaları ve bayram namazına qadar berilmek kerek, bay kimseler içün vaciptir, mıtlaq berilmesi kerek özünden ve qorantada olğan er bir azadan, er bir kimseden. Bundan da ğayrı, türlü çeşit sadaqalarnı da bermek mümkün. Bay olmağan kimseler de bermeleri mümkün fıtır sadaqalarını. Eger bir de bir insan Dinimizge köre bay sayılmasa, amma çaresi olsa, onı berer ve eñ azı müftiyatımız tarafından 400 kümüş olaraq belgilendi fıtır sadaqasınıñ miqdarı. Bundan azı öz maqsadını yerine ketirmeycek fıtır sadaqa. Yani daa da az olsa, o pek az olacaq. Ne içün? Çünki fıtır sadaqasınıñ manası bir adamnı künde eki kere aşatmaqtır, orta qarar. 400 kümüş eñ azı degenimiz dayın, amma er bir insan özüniñ aşağanına baqmaq kerek. Ne qadar özüne masraf etse, o qadar fıtır sadaqası içün böyle para berse, o qadar uyğun olur, o qadar doğru olur, elbet. Ve bunen beraber iftar meseleleri bar. Bu mubarek Ramazan ayında er bir eyilik çoq-çoq savap ketire. Bunen beraber iftarnıñ ayrıca hususiyetlerini Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem özü bildire. Aytqanı kibi, kim Ramazan ayında oraza tutqan bir kimsege iftar berse, onı iftar ettirse, onıñ qazanğanı qadar savap qazanır ve onıñ o tutqan kişiniñ savabından da bir şey azalmaz. Ona köre, ne qadar çoq adamğa iftar yaptırsaq, o qadar savabı çoq ola. Öz evimizde bir qomşumıznı çağırıp, meselâ, biznen beraber bir aş aşamaları mümkün. Çoqça kişi çağırmaq mümkün. Bir dua etip iftar yapmaq mümkün, öyle niyetnen. Ya da bir camide iftar keçirmek mümkün. Ya da camilerde büyük iftarlar olsa, o iftarğa qoşulmaq, bir adamlıq ya da eki adamlıq, ya da ne qadar göñlüñizden kelse, o qadar kişilik Para berip, iftar yaptırmaq. İşte, Allahu Teala bütün bu eyiliklerni becermege er birimizge nasip eylesin. Amin. Ve bir de hatırlatam, dinimiz boyunca bazı bir insanlar endi oraza tutıp olamaycaqlar. Bazı bir şariatımız köstergen özürler, sebepler bar. Bir kimse hronik hasta olsa ya da yaşı pek büyük olsa, oraza tutacaq vaqıtta sağlığına zarar kelecek olsa, tutalmay insan, Tutacağı da yoq kelecekte endi. Böyle kimselerniñ çareleri olsa, maddiy imkânları olsa, olar fidye bermek kerekler. Tutamağanı bir kün yerine bir kün adamnı saba-aqşam aşatıp içirmek. Ona köre de bu iftarlar da o sebepnen faydalanmaq mümkün, fidyelerini de iftar keçirmek içün bermege mümkün ki, şimdi biz bilemiz, Qırımnıñ er bir camisinde, aman-aman er bir camide iftarlar berile. Bazılarında er kün, bazılarında bir qaç kün aftada. Ne de olsa iftarlar keçe, ona köre de er bir camige qoşulıp, bu hayırlı işni becermek mümkündir. Ürmetli musulmanlar, biz ise keçken vaazlarımızda başlağan mevzunı devam etemiz. Biz ayttıq ki, keçken vaazda ayttıq, peyğamberler tarihine başlaymız, inşallah. İnsannıñ İnsaniyetniñ, insanlarnıñ bu dünyada tarihı aqqında añlatamız. Ve bu tarih dokumentlerge esaslanğan tarih degil. Peyğamberimiz ve Quran-ı Kerim bizge añlatqanlardan kele ve bizler musulmanlar olaraq buña şübesiz inanamız, ebet. Çünki bir musulman Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimizniñ sahih hadislerinde añlatılğan er şeyge inanır. Biz zaten aytamız, Allahtan ğayrı ilâh, Huda yoq ve Muhammed Allahnıñ qulu ve peyğamberi deymiz, şaatlıq etemiz buña. Ve dinimizge köre, Muqaddes Kitabımızda Peyğamberimizniñ sözleri üzre, bilgenimiz kibi, sadece bizim dinimizde bu böyle degil, başqa dinlerde de böyle añlatıla, birinci insan bu Hazreti Adem aleyhisselâmdır. Atta birinci insan olğanı içün biz asıl da bizim tilimizde bir insanğa adam deymiz. Adam deymiz ne içün? Çünki birinci adamnıñ adı Adem edi. İşte, Adem sözüniñ bizim tilimizdeki böyle yatqın forması adam sözü ola. Amma Peyğamberimizge biz arapça aytılğanı dayın böyle aytamız, Adem olğanı içün biz Adem deymiz. İşte, insanlıqnıñ asıl da bu alemde ve asıl da peyda oluşı Hazreti Ademnen başladı. Buna köre de Hazreti Adem birinci insan, Em de birinci peyğamber, em de birinci insanlarnı doğru yolğa alıp barğan insan oldı, kişi oldı. Quran-ı Kerimde bizge bunıñ aqqında buyurıla, ona köre biz kesen-kes buna inanamız, qatiyen inanamız. Nisa suresiniñ Birinci ayetinde Allahu Teala buyura, Estaizu billah, Ya eyyuhen nas, ey insanlar, ittaqu rabbakum, Rabbiñizden saqınıñız, yaman şeyler yapmaqtan saqınıñız. Ellezî halaqakum min nefsin vahide, O, Rabbiñiz, sizni bir adamdan, bir candan yarattı, dey. Ve halaqa minha zavcaha ve bu candan, yani Adem aleyhisselamdan, onıñ apayını, ömür arqadaşını yarattı. Ve bassa minhuma ricalen kesira ve nisaa ve o eki kişiden, Hazreti Ademden ve Hazreti Havva anamızdan, çoq-çoq insanlarnı, aqay kişilerni ve qadınlarnı çoqlaştırıp dünya üstünde yaydı, dep Quran-ı Kerimde Allahu Teala bizge böyle buyura. Allahu Teala insannı yaratmaqnen beraber insannı şerefli bir varlıq yaptı. Yani insanğa şeref berdi. Biz bilesiñiz, bazı bir dinlerde öyle bir şey bar, yani insan özü alçaq bir şeydir, yani. Günah yapıp tura, böyle yaramay bir şey dep tüşüneler. Bizim dinimizde öyle şey yoq. Yani biz insanğa ilâh da aytmaymız, yani insan böyle Allahqa yaqınlaşqan bir ilâh olması mümkün degil. Peyğamberler bile, olarda ilâhiyet sıfatı yoq, yani Allahqa böyle yaqınlıq yoq, olar da birer insan. Amma insannıñ özü, er birimiz, asılında şerefli varlıq olaraq yaratıldıq. Yani şerefli degenimiz pek qıymetli. Yani Allahu Teala bu dünyada yaratılğanlarnıñ eñ qıymetlisi olaraq insannı yarattı. Çünki insanda büyük bir potentsial bar. Potentsial bar ki, olar meleklerden daa üstün olmaları mümkündir. Ve eñ güzel insanlar, peyğamberler, sıddıqlar, şeitler ve başqaları, Quran-ı Kerimde añılğanlar, olar elbette Allahu Teala qatında bu dünyadan ve olğan er şeyden üstündir. Zaten Quran-ı Kerimde ve hadislerde bunıñ aqqında añlatıla. Ve meselâ, İnsannıñ şerefli olaraq yaratılğanı aqqında Allahu Teala İsra suresiniñ yetmişinci ayetinde böyle buyura, Estaizu billah, Ve lekad kerremna beni Adem. İç şübesiz biz Adem oğullarını, yani Adem, Ademniñ neslini pek şerefli yaptıq, şereflendirdik, başqalarğa baqqanda üstün yaptıq, dey insannı. Ve hamalnahum fil berri vel bahr, biz olarnı em quruda, em de deñizlerde taşıdıq. Ve razaqnahum min tayyibat, ve olarğa temiz, güzel şeylerden rızıqlar berdik, nimetler berdik. Ve faddalnahum ala kesirin mimmen halakna tafdila, ve olarnı yaratqanlarımıznıñ çoqusından derece-derece üstün ettik, dey. İnsannı başqa yaratılğanlardan üstün-üstün, derece-derece yüksek, daa qıymetli yaptıq, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. İşte, biz zaten bilemiz ki, Allahu Teala bir şeyni yapsa, güzel yapa. Allahnıñ adlarından biri, Quran-ı Kerimde añılğanı dayın. Bedi'us semavati vel ard. Allahu Teala bedi', yani sanatnen er şeyni yarata, yapa. Yani bir şeyni yaratqanda öyle yarata ki, o pek dülber ola. Allahu Teala'nıñ yaratqan er şeyi dülberdir ve Allahu Teala dülber yaratqan bu alemde insan da eñ dülber yaratılğan, yani insan dülber bir varlıqtır. Çirkin bir şey degil insan. İnsan, nasıl olsa olsun, dülber bir eserdir. Allahu Teala'nıñ büyük bir dülber eseridir. Ve alimlerimiz ona köre deyler ki, insan ilâhiy sanatnıñ, Allahu Teala'nıñ sanatınıñ eñ zirvesidir, eñ yüksek noqtasıdır. Yani insan eñ güzel Allahnıñ yaratığıdır dep buyurıla. Amma, elbette, insan özü özüni böyle güzellik olğan seviyelerden, derecelerden çamurğa kimerde ura, günahlar işlep, Allahqa boysunmayıp, türlü-türlü olmaycaq şeyler yapıp. Amma insan Allahu Tealâğa yönelip, güzellikler, eyilikler yapqanda, eñ güzel varlıq olaraq bu dünyada olmağa devam ete. Ve aytqanımız kibi, Dinimizge köre insan, insanda ilâhiyet sıfatı yoq. Yani, eskiden bilgeniñiz kibi, mına Quran-ı Kerimde de añlatıla, firaunlar, faraonlar, başqa türlü-türlü insanlar ğururlanıp ayta ediler, men ilâhım, yani men de Allahım dep ayta ediler. İstegen kimseniñ boynuna uram, istegen kimseniñ canını bağışlayım ve saire. Öyle tüşüne ediler. Dinimizde köre öyle bir şey yoq. Yani Allah olğan birdir, ilâh, bir ilâhtır, bir Tañrı Hudadır. İnsanda Allahtan bir şey, yani oña yaqınlaştıracaq bir şey yoqtır. İnsan bir yaratıqtır, onıñ küçü sıñırlıdır, amma insan, elbette ki, dülber yaratıldı ve şerefli bir varlıqtır. Oña köre, insannı ihtiyac olmadan, meselâ, bir kişi ölgen olsa, ruhu yoq endi, sadece bedeni qaldı, amma insan şerefli bir varlıq olğanı içün, onı kesmek, bir şeyler yapmaq olmay dinimizge köre. Çaresi olğanı kibi, aynı şekilde kefinlep, yuvıp, kefinlep, daa soñra mezarğa defin etmek kerek. Ve elbette, şimdi bilemiz, bu devlette, bir çoq devlette olğanı kibi, dünyada olğanı kibi, kimer vaqıtlarda bir sudmedekspert, işte, insannıñ bedenini kesmek mecbur ete. Bu, buna biz boysunamız, çünki bu bir qanundır. Amma aslında dinimizge köre, Böyle bir şübe, bir şey olmağanda, insannıñ bedenini yarmaq, duşmanıñ bile olsa, onıñ bir de bir yerini kesmek, bir şeyler çirkinleştirmek olmay. Çünki insan şerefli bir varlıqtır, Allah böyle insannı yarattı. İşte, Allah bu insannıñ böyle güzelligi aqqında em de, meselâ, Suleyman Çelebi Mevlid-i Şerifte ayta. Oquğanımız mevlidlerde böyle bir dane Mısra bar, eki satır bar. Suleyman Çelebi böyle ayta, Haq Taalâ çün yarattı Adem'i, qıldı Ademle müzeyyen alemi. Yani, Haq Taalâ, Allahu Taalâ yani, Ademni yarattı ve Ademnen bu alemni müzeyyen qıldı. Müzeyyen qıldı degeni, yani dülberleştirdi. İnsan bu dünyanıñ ziynetidir. Dülberligidir. Böyle, şu şekilde bunı Suleyman Çelebi de tap 600 evel yazğan işte. İşte, insannıñ belli bir sıñırları olğanını biz ayttıq. İnsannıñ yaratılışını endi keçemiz Adem aleyhisselâmnıñ yaratılışına. Bilgenimiz üzre, Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimizniñ hadislerinde bildirilgeni üzre, bu kâinatnıñ Haliqi, Haliq degeni, yani yaratqanı, yaratıcısı, ve bu bu kâinatnıñ, kosmosnıñ, er şeyniñ maliki olğan, saibi olğan Allahu Teala, Onı bar olmasını bir kimse bilsin dep ve Oña ibadet, itaat etsin dep, qulluq etsin, Allahnıñ sözüni tutsun dep ve yer üstüni imar etmesi içün, yani yer üstüni abadanlaştırması içün, güzelleştirmesi içün mahlüqatnıñ eñ şereflisi, yaratılğanlarnıñ eñ şerefli, qıymetli olğanını, insannı yaratmağa istedi. Yani, ne içün, nasıl maqsatnen, biz, ebet, episini tolusınen bilmeymiz, amma alimlerimiz Quran-ı Kerim ayetlerinden çıqarğanı üzre deyler ki, birinciden, Allahnıñ barlığını bilmesi içün, ekinciden, Allahqa qulluq etmek, Allahqa boysunmaq içün, üçüncisi de, bu yer üstüni dülberleştirmek içün, bizim planetamıznı, seyyaremizni dülber etmek içün. insannı yaratmağa istedi. Quran-ı Kerimde Baqara suresinde bunıñ aqqında añlatıla, otuzıncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle ayta, Estaizu billah, Ve iz qâle rabbuke lil melâike, Seniñ Rabbiñ meleklerine bir vaqıtları aytqan edi, yani bir vaqıt bar edi, bir şey daa insan yoq edi, Rabbiñ meleklerine ayttı, İnni ca'ilun fil ardı halifa, İç şübesiz men yer üstünde halife yaratacam. Halife degeni, yani Allahnıñ sözüni yerine ketirecek bir kimse manasında, onıñ aqqında daa şimdi aytarmız. Melekler de ayttılar, Qalü, melekler ayttı, Etec'alu fiha men yufsidu fiha ve yesfikud-dima, Ey, Rabbim, sen yer üstünde fesat çıqaracaq ve qan aqıttıracaq bir kimseni yaratacaqsıñmı? dep Allahu Tealâdan soraylar melekler. Ve devamında aytalar, Ve nahnu nusabbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Biz ise er daim seni tesbih etemiz, seni añamız, ey Rabbimiz, ve hamd etemiz, seni maqtap añamız ve seni muqaddes bilemiz, deyler melekler. Allahu Teala ise ayta, Qale, İnni a'lemu ma la ta'lemun, Şübesiz men siziñ bilmegenleriñizni bilem, dedi Allahu Teala meleklerine. Ve melekler de Quran-ı Kerimde daa nevbetteki ayet-i kerimelerde buyurulğanı üzre melekler dediler ep beraberce, Qalu, dediler, Subhaneke la ilme lena, Sen bütün noqsanlıqlardan uzaqsıñ, ey Rabbimiz! Bizler içün bizim ilimimiz yoq, bizim bilgimiz yoq, bizim haberimiz yoq, sen ne içün Ademni yaratasıñ. İlla ma allemtena, sadece bizge bildirilgenini biz bilemiz. İnneke entel alimul hakim, iç şübesiz sen er şeyni bile, bilgen ve soñsuz ikmet saibisiñ. Yani bir şey yapsañ, onı ikmetnen yapasıñ. Biz onı añlamasaq da. Ve mında eñ birinciden ayet-i kerimede halife yaratacam dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Halife ya da hilâfet degenimiz, bu halifat deyler rusça, hilâfet. Tatarcada hilâfet aytalar ve onı yerine ketirgen kimsege de halife dep aytalar, halif dep aytalar. Halif bu yerde temsil etmek manasına kele, vekil olmaq manasına kele. Yani, meselâ, bir kimse başqası adına bir iş körse, oña halife aytalar. Yani bu manada keçe Quran-ı Kerimde. Demek ki, insan ne içün yaratıldı? Allahnıñ iradesini, Allahnıñ emirlerini yer üstünde temsil etmek, Allah adına areket yapmaq ve Allahnıñ emirlerini, yasaqlarını közetmek. Allah neni emir etse onı yapmaq, neni yasaq yapsa, ondan uzaq turmaq. İşte, halife olğan kimse budır, yani insan. Allahnıñ köstergen dinni kütken olsa, Allahnıñ halifesi ola, Allahnıñ vekili ola şu dünyada. Ve em de bunı da qayd etmek kerek, vekâlet bermek, yani bir kimseni vekil yapmaq. Meselâ, menim müim bir işim bar, men onı özüm yapa bilem, amma başqa bir kimsege aytsam, kel sen menim yerime yap desem, men aslında bu adamğa işanğanımı kösterem, şeref berem oña. Ve oña köre de Allahu Teala, Allahu Tealânıñ insannı bu dünyada özüne halife, vekil etmesi, Allahnı temsil etken varlıq etmesi insannıñ şerefli olğanını köstere, inşağa büyük bir şeref, büyük bir vazife berilgenini bizge bunı añlata. Quran-ı Kerimde melekler sual soraylar. Mına oquğanımız ayet-i kerimede Allahu Tealâdan sual soraylar, Ey, Rabbimiz, Sen yer üstünde fesat çıqaracaq ve qan aqızdıracaq bir kimseni yaratacaqsıñmı? Biz, Seniñ sadıq qullarıñmız, ne, ne kerek böyle bir kimseni yaratmaq manasında? Ne içün melekler böyle sorağanı aqqında alimlerimiz ifade eteler, deyler ki, çünki Allah olarğa ayttı ki, Men irade saibi bir insan, bir varlıq yaratacam. İrade saibi demek, yani istese yahşı şeyni yapar, istese yaramay şeyni yapar. İstese Allahqa boysunır, istese Allahqa boysunmaz, günahqa kirer. Ve melekler ise er vaqıt Allahnıñ emirlerini yerine ketire. Asıl da oña isyan etmeyler. Ve oña köre de, elbet, olar aytalar, mına, Sen bizge ne buyursañ, biz onı yaparmız, er daim seni añamız. Fesat çıqaracaq bir kimseni. Qan aqızdıracaq bir kimseni yaratacaqsıñmı? dep soradılar. Çünki bundan evel Allahu Teala cinlerni yaratqan edi. Cinlerde de aqıl saibi, irade saibi edi ve cinler Allahqa qarşı isyan etken ediler ve melekler cinlernen cenk etken ediler ve yer üstünde yaşağan cinlerni qırğan ediler, yoq etken ediler. Ve melekler bunı bilip, ona köre Allahu Teala'dan şu sualni sorağan ediler. Taberiniñ Tarih adındaki kitabında, büyük alim Taberiniñ Tarih kitabında rivayet bar. Allahu Teala Ademni yaratmağa istegende, yer üstüne, yerge ayttı, Men seniñ toprağıñdan özüme halife yapacam. Bu insanlardan, çoqlaşacaq insanlardan, maña itaat etkenler ve isyan etkenler olacaq. Bazıları sözüni tutacaq, bazıları günah yapacaq. Maña itaat etkenni, boysunğan kimselerni cennetke, isyan etkenni, boysunmağan kimselerni de ceennemge qoyacam, dedi, yerge. Ve bundan soñra Allahu Teala sıranen dört melekni yerge yollay, yer üstüne yollay. Bu, bu dört tane büyük melek, Cebrail, Mikail, İsrafil ve Azrail, aleyhimusselam. Ve olardan istedi, yer üstünden ayrı-ayrı yerlerden birer avuç topraq toplap ketirsinler. Yani er bir yerden birer avuç topraq alıp, Allahu Tealâğa ketirsinler istedi. Birinci Cebrailden istedi, soñra Mikailden, soñra İsrafilden, soñra İzrailden, Azrailden. Ve melekler yerdige kelgende, topraq almağa istegende, yer ise olarğa böyle ayttı, Bu alacağıñız topraqtan insan yaratılacaq ve o, Allahqa asiy olacaq ve şu sebepten ceennemge baracaq. Neticede menim bir parçam, menim toprağım, dey yer, ceennemde yanacaq ve topraq bermege istemey. İstemey. Ve üç melek, Cebrail, soñra Mikail, soñra İsrafil, bir şey almadan qaytalar Allahu Tealânıñ yanına. Çünki doğru körmedik zornen almağa, dep aytalar. Azrail aleyhisselâm ise yerge kelgende topraqnı almağa, yer de onıñ bu sözlerini aytqandan soñ oña cevap bere, Men de Allahnıñ emrini yerine ketirmeyip, oña barmaqtan Allahqa sığınam, dey. Yani Allahqa böyle qaytmaqtan qorqam, dey. Allah emir etken soñ, demek ki, yer, topraq istemese de, yer istemese de, ondan bir çoq yerinden çeşit-çeşit tüste ve çeşit-çeşit keyfiyette birer avuç topraq ala. Beyaz, qırmızı, qara, yımşaq, sert topraqnı toplay da ve Allahu Tealânıñ qatına kele de, onıñ vazifesini yerine becere. Ve rivayet etilgenine köre, bundan soñra Azrail aleyhisselâmnıñ bu qararlı olması munasebetinen daa soñra canlılarnıñ ve insanlarnıñ canını almaq vazifesi oña berildi, ondan soñra ölüm melegi oldı, dep buyurıla bazı bir alimlerimiz. İşte, Quran-ı Kerimde Ali İmran suresiniñ 59-ncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Halaqahu min turabin, thumma qale lehu kun feyekun. Yani biz onı, yani Adem aleyhisselamnı, birinci insannı topraqtan yarattıq. Yani Adem aleyhisselam, birinci insan, topraqtan yaratıldı. Ondan soñra da ayttıq, ol ve o aman oldı. Yani aman canlandı, canlandı ve yaratıldı. İnsan topraqtan yaratılğanı içün topraqnıñ hususiyetlerini taşıy, dey bizim alimlerimiz, bu ayetlerge esaslanaraq, hadislerge esaslanaraq, deyler ki, topraqqa oşay insan. Yani nasıl ki topraq çeşit türlü renklerde olması mümkün, insanlar da çeşit türlü renklerde olması mümkün. Qara, beyaz, qırmızı, nasıl olsa er bir tüste ya da bunıñ qarışımı olması mümkün. Ve insannıñ sertligi de deñişe. Topraq, qatı topraq bar, topraq, yımşaq topraq bar ve insanlar da, olarnıñ tabiatları farqlı-farqlı ola. İşte, böylece insan topraqtan yaratılğandan soñ, insannıñ aşaytı, rızqı, aşaycağı da çoqusı topraqtan çıqa. Toprağın özünden çıqa ve topraqnıñ içinde olğan bütün elementler insannıñ vucudında da bar. Bunı himiya tarafından baqacaq olsaq, topraqta olğan şeyler insannıñ. Bedeninde de episi bar. Çünki topraqtan yaratıldı ve topraqtan beslene, topraqtan aşayt temin ete özüne. Ve bundan da ğayrı insan, onıñ bedeni, insan vefat etkenden soñ qabirge baracaq, yani topraqqa baracaq. Topraqtan çıqtı, topraqqa baracaq. Mında büyük bir ibret bar aslında. İnsanlar ğururlana. Yani ğururlanması mümkün, men öyleyim, men böyleyim, atta men Allahım degen soyları çıqqan edi. Amma albuki er bir insan topraqtan yaratıldı, onıñ üstünde yüre, alçaq bir şeyden yaratıldı. Ona köre de insanğa lâyıq tüşken alçaq göñülli olmaq, Ayalı olmaq, namuslı olmaq. Ve kene bir hadis-i şerif aytıp, inşalla, vaqtımız da endi kirgen, biteyik, inşalla, vaazımıznı. Ebu Davudda keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Allah Teala Ademni yer yüzüniñ er tarafından alğanı bir tutam, yani eki avuç, topraqtan yarattı. Buna köre Adem oğullarınıñ, Adem soyunıñ, nesliniñ, bütün insanlarnıñ bir qısmı qırmızı, bir qısmı beyaz ve qara, bir qısmı da şu renklerniñ qarışımındaki bir renkte. Bir qısmı yımşaq, bir qısmı sert, bir qısmı eyi, güzel, bir qısmı da bedhuy, Dep aytıla degen bir söz bar bizim tilimizde, şimdi siyrek qullana, bedhuy degeni yaramay tabiatlı manasında. İşte böyle bazıları eyi tabiatlı, bazıları bed, yaramay tabiatlı olaraq bu dünyağa keleler ve ona köre de ne içün? Çünki insannı Allahu Teala topraqtan yarattı ve topraqtan yaratılğanı içün bunda soñsuz ibretler bar elbet. Kelecek Vaazımızda biz bu mevzumıznı devam etermiz inşalla. Allahu Teala er birimizge peyğamberler tarihından, diniy bilgilerden, ayetlerden, hadislerden güzel ibretler almağa, alçaq göñülli insanlar, musulmanlar olaraq şu dünyada yaşap, soñ nefesimizni iman üzre bermege nasip eylesin. Amin.